Ringde menga Nazarbayev savol bergan. Kim zanimaysiz degan menga. Men o'shda сразу aytganman, уже bayroq bo'ldi mana bu narsa. Ya ni сказал стана deganman. Tesuzbekiston deganman. И шунақа молчание болып қойған вазият. Кейін ертасы күні біз Сочидан Қазақстанға ұшуымыз керек болған. Награждение керек, осы квартира и машина. Естігенмін. Мен осы Нодыр екен мен отырғанбыз, осында Нодыр екі ұлыш квартирасын да, машинасын да алмаймыз. Ташкентке ұшып қайтамыз. Сізге пулы да, подаркасы да керек емес, чөнки біз отты фуқарасымыз біз. Подаркасы да керек емес. Бұл үттік, үттік. Ну, мынау байрақ болған ситуация болып қалды. Кейін сапар бұл нәрсеге құшар болуш керек.